Mae Arwana yn cael ei hanfon i aros yng Nghaernarfon gyda'i thaid, sy'n bysgotwr. Ond mae'r dre mewn argyfwng, mae'r pysgod wedi diflannu o'r môr. Hyd yn oed efo help bechgyn y siop sglodion, Halan a Finag, a morforwyn fawr od o'r enw Sgodyn Od, fedr hi ddod o hyd i ateb. I wneud pethau'n anodd, mae gang 10 od galeta dre eriol, Mati Milas, allai thi droed y fraich di efo un bys. Harry dos o'na. Mae o'n gallu gwneud i'w boer hongian 16 cm i lawr o'i geg. A'r bos Jojo Het, mae gan y folygau wedi gwasgu at ei gilydd fatha gangster di croesi efo neidr. Ac i wneud pethau'n waith, mae dyn drwg o'r enw Mr Maggs sy'n atgoffa Arwana o slywen hir, symllyd, isio herwgipio'r swigi'r forforwyn a'i gwerthu Disneyland am lot fawr o... Mi drodd llygaid y slwan yn sglein i gyd. Mags. Mi driodd Arwana swnio'n rhesymol. Mi driodd wneud wynab, ffeind a deallus. A be'n union ydy Mags? Neidiodd Mr Maggs a stampio ei droed. Pres, hogan ach, pres.